Andibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisisa ke nendaba ke kaRoland Mokoena. Nizawukhumbula into yokubana ke uRoland Mokoena lo mfana omdala ke ugqiba ukuluza umsebenzi wakhe umfana omdala, nalapho ke ewushiswa ke ingxaki phakathi kwemanagement ke kunye ke nabalandeli ke belaqela umfana omdala ke ebeliqeqesha, ngoba kuyacanda ukubana ke ibe khona ke ungaboni ngasonye. Kodwa ke asikho lapho apho sikho into yokubana umfana omdala uthe ke kwidlwanondlebe umfana omdala beliphethe pha, umfana omdala ke wavakala esithi ke ebuzwa pha into yokubana umfana omdala ngaba na Roland Mokoena ungayithatha na ijob yeqela ke leKaizer Chiefs, kuba iKaizer Chiefs kuzothi ga ngoku isamtyimbisela iminwe pha uMr Napi, isengamaginxiginxi, isekukuthandabuza phanga kuMr Napi. Waphendula ke okwe-professional pha uRoland Mokoena umfana omdala, watsho ke wathi ke awunokwazi ke ukuthi yena angayithatha ke job kaMr Napi. Okokuqala uMr Napi wenze kakuhle, ngoba iKaizer Chiefs emveni kweminyaka elishumi yonke ke ingathathi ikhaphu, umfana omdala ukwazi into yokubana ke abeke ke ikhaphu ke eyi-Nedbank Cup akuqela ke leKaizer Chiefs. Waphinda ke umfana kaMokoena watyatyathula wenjenje, wathi okokuqala nje uyijonge into yokubana ke imisebenzi kaNapi, ngoba kwaziphi ithuba wabukela ibhola lapha eMzantsi Afrika, wathi wabukela neNedbank Cup. Uthi uyibona into yokubana ke indlela kaMr Napi apha kwiNedbank Cup ibinzima kakhulu. Ubethe iStellenbosch, wabetha pha iMamelodi Sundowns, wahamba ke wabetha pha iOrlando Pirates bakufinal. Uthe kuxela into yokubana ke loo mqeqeshi lowo noko amavunawo, noko umsebenzi wenzile futhi ke oncomekayo. Uthi ke nabo ke bengabaqeqeshi uyafuna amanye amaxesha ke xa bethe benza kakuhle banconywe, ngoba nabo ukunconya bakufuna. Uthi ke ngelipheleleyo akakwazi ukubana ke angayithanga angayifuna ke ijob kaMr Napi, ngoba uMr Napi ngomnye wabaqeqeshi ke abasezingeni eliphezulu. Utsho ke umfana kaRoland Mokoena ethetha pha ngoMr Napi. Singelelele ke thina ke sithi vaxa nje into ezimbini ezintathu. uMr Napi okokuqala sifuna nje uyicacisa laa nto ethi ke into ebonakeleyo pha kuMr Napi umfana omdala ubehlutshwa indlela yabafana bangahloniphi ngayo. Kuyabonakala into yokubana ke ikhona into engabula ntlonipho pha kwiqela leKaizer Chiefs, ngakumbi abafananyana ke bancinci aba ke babepromothwe pha nguArthur Zwane. Banayo laa nto icinga uba iKaizer Chiefs bayi-owner, ngoba bona bepromothwe besuka pha kwi-reserve side, kanti ke ayikho kanjalo le nto. Uthi uzukwazi into yokubana ke iKaizer Chiefs ucinga uba ke nguwe uqala uzibonakalise pha ngaphakathi ebaleni. Umzekelo pha uNjabulo Blom ukhona ungaboni ngasonya phakathi kwakhe pha noMr Napi. Na ukhumbula into yokubana ke kwaNjabulo Blom lo mfana omdala ke iperformance yakhe ayikancumisi kusukela oko ke wathi ke wabuya phesheya ebemenzela ifavor pha uMr Napi uNjabulo Blom xa banemfaka kona kuyabonakala into yokubana ke uBlom performance yakhe umfana omdala ke ibiphantsi kakhulu. Wavela ke nayo into yokubana ke kukhona ungabulambhekwanyana kancinci. Omnye umfana ke naye kubona into yokubana ke kukhona izintwananyana zincinci osamkelo Zwane. Bonke abafana abancinci ke kukhona ingathi ke banako ungahloniphi. Loo nto yawukhokela into yokubana ke umsebenzi kaMr Napi uthanda uba nzima. Kodwa ke management ke yeKaizer Chiefs sayithandazana namhlanje, sithi mayinikeze uMr Napi oko akufunayo, aze uMr Napi afake abadlali abazomsebenzela, abayeke abangazumsebenzela, ngoba loo nto yawumenza aphulukane ke nomsebenzi wakhe. Okokugqibela azayilumkele kuMr Napi nale nto yokubana ke kwi-technical staff yakhe kungabi khona oyi-one oyilegend eqela leKaizer Chiefs, ngoba ingathi khona into ebonakala into yokubana ke kukhona ungayazi ncakasana iKaizer Chiefs phaa kubo. Kumele uba kukhona oyi-one ke oyilegend phaa yeqela leKaizer Chiefs abamthathile ke bamfaka phaa phakathi kwabo, ozokwazi into yokubana ke abanengqubana nabo ngeentloko phaa becebisane baxela into yokubana ke thina ke sasidla ngokwenza kanje xa imeko zilolu hlobo, ngoba ngoku la madoda awodwa and njengobewodwa nje ayaqala udibana neKaizer Chiefs ke awayazi nayo iKaizer Chiefs asayifunda loo nto, wanika ke uxinzelelo, and olu xinzelelo libonakale kakhulu kwezi match ke zokugqibela apha eligi, into yokubana ke noko uMr Napi uba bekukhona indoda enye eyazi iKaizer Chiefs ncakasana phaa ecakwakhe, ezinye izinto ke ngezihambe lula abaphulaphuli, noko ke oloko luluvo okanye ke imibono. Ningangena ke nani ke baphulaphuli nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule
channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.